Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 9 kitab Risalah Mi'rajis Salikin ila Maqamis Siddiqin. Al-aqabatul ula, akabah yang pertama, rintangan pertama, gugunungan pertama adalah talabul ilmi, yaitu menuntut ilmu. Mudahan kita, mudahan keturunan kita, mudahan ketujuh nuntut ilmu. Amin. Nah, ilmu itu menurut pandangan ulama tasawuf, ulama batin, ilmu itu ada dua. Ilmu itu ada dua. Yang pertama ada namanya ilmu muamalah. Ilmu muamalah itu ya ilmu ibadah, ilmu beramal. Jadi yang pertama namanya ilmu muamalah. Nah, yang kedua ada namanya ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah itu ya ilmu hikmah, ya ilmu asrar. Jadi ilmu itu ada dua, ada ilmu muamalah, ada ilmu mukasyafah. Nah, oleh karena itu nuntut ilmu, kata-kata talabul ilm tah. Nah, jadi talabul ilmi itu berarti ada dua. Ada talabul ilmi biddirasah. Talabul ilmi biddirasah. Yang kedua ada talabul ilmi bil wirasah. Yang pertama talabul ilmi biddirasah, menuntut ilmu biddirasah dengan belajar. Nah, ya nang kita nang belajar ke guru, ya kah? Bimaza alimta, dengan apa engkau jadi alim? Ujar inya bisapari wassahari, dengan musafir, siang hari datangi guru, datangi guru, datangi guru, belajar ilmu ini, belajar ilmu ini, belajar ilmu ini. Yang kedua bisahari, dengan bangun malam, entah itu menghafal, entah itu mutalaah, entah itu murajaah, entah itu mengarang kitab, ya kan? Jadi ada bis safari, ada bis sahari. Nah, itulah disebut namanya talabul ilmi biddirasah. Nah, talabul ilmi biddirasah ilmunya ya ilmu muamalah tadi. Ilmu muamalah tadi, ilmu amal tadi, ilmu ibadah tadi. Nggih. Ibadah, akal, tauhid ngarannya. Karena tauhid itu kan iktikad. Nggih, iktikad. Keyakinan hati kita, akal kita, hukum akli, nang wajib, mustahil, jaiz, itu hukum akli ngaran. Ada amalan badan kita, fikih namanya, sembahyang, puasa, berzakat, berhaji. Ada amalan hati, tasawuf namanya, sabar, syukur, ikhlas, tawakal, qanaah. Itu seberataan disebut namanya ilmu muamalah. Kita tuntut ilmu tauhid, kita tuntut ilmu fikih, kita tuntut ilmu tasawuf, kita tuntut ilmu iman, kita tuntut ilmu Islam, kita tuntut ilmu ihsan. Itu seberataan disebut ilmu muamalah. Nah, nang ilmu nang kita tuntut mudahan kawa memakai, kawa maamalakan, ya kah?
Nah jadi mun kawama amalakan iya tuh man amila, barang siapa beramal, man amila bima alima, jawabnya inya Allah warisi akan inya ilmu nang inya kada tahu. Nah inilah disebut namanya talabul ilmi bil wirasah. Apa ilmunya? Disebut ilmul mukasyafah. Nah inilah yang dikehendaki ulama, awalu makamin ilmun wa akhiru makamin ilmun. Awal makam ilmu, ujung makam ilmu. Cuma ilmu pemulaan ilmu muamalah. Cuma ujungnya kayaknya ilmul mukasyafah. Mudahan dapat ilmu hikmah. Amin. Ilmu laduni jar orang bahari, ilmu wahbi jar. Itu tak. Nah, jadi awalul makam ilmun wa akhirul makam ilmun. Mudahan kita hidup di ilmu, nuntut ilmu, amalakan ilmu, mengajarkan ilmu, menghafal ilmu, punya selalu berbau ilmu. Berbau ilmu. Jangan jauh daripada ilmu. Jangan jauh daripada ilmu. Ilmu ini mirip baneh. Lihat baneh. Yang dirandam orang baneh. Ya kan? Karena dikutung, diampak, diteradak, ditanam. Ya kan? Bebuah inya, nah panang dikatam. Baneh. Berarti awal baneh, akhir baneh. Awal ilmu, akhir ilmu. Jadi ilmu ini luar biasa. Nah kita tuntut. Ini nang barangkali nang guru-guru Tuhan, nang kayak guru Saman Mulia Sidin umpat duduk mengaji lawan anak kemanakan Sidin, murid Sidin bulan siapa? Ya abah guru sekumpul. Dipikir-pikir, dipadahkan mencari ilmu, tia nang datang di Makkah berapa tahun sudah. Ya Allah, mana mengaji di Banua, mana mengaji di Makkah. Soalnya duduk lawan anak kemanakan, sekalinya mengaji lawan murid saurang. Nang apa? Nang dicari hanyar paham ulun. Nang dicari orang bahari nang ini nah kebersihan hati. Kebersihan hati ini punya bersih, ilmu laduni itu dapat, ilmu wahbi itu dapat, ilmu mukasyafah itu dapat, ilmu asrar itu dapat, ilmu hakikat itu dapat. Nengin tuh nang dicari orang. Punya mencari deraba-deraba, higa rumah gin ada deraba-deraba. Al-kalamu walabju. Apa sejauh-jauh ke luar negeri. Ya kalau buntang. Nang dicari orang nang sebutingnya nang talabul ilmi bil wirasah. Talabul ilmi bil wirasah. Jalan apa tuh? Jalan syariat dengan jalan tarikat. Di mana syariat, di mana tarikat? Ya tadi pang nang man amila, siapa yang beramal. Itu namanya tarikat namanya. Beamalnya bima alima, dengan ilmu nang inya belajar syariat ngarannya. Apa jawabnya? Jawabnya apa? Warasahullahu ta'ala ilma malam ya'lam. Ada yang madakan itu perkataan Imam Malik, ada yang madakan perkataan ulama, ya kan? Maka inya Allah beri ilmu nang inya asalnya kada tahu. Nang itu nang dicari orang sekalinya, nang di dada nih nah. Kalau ilmu dirasa tuh ilmu nang kita ambil lawan makhluk. Belajar nahu, ya kah? Belajar mantik balaghah. Itu kalau ilmu mukasyafah, ilmu asrar, ilmu haqaiq itu belajarnya lawan minal hayyil ladzi la yamut.
Nah itu nang dicari orang tak, itu nang dicari orang gitu tak. Mudahan nang ada nih, nah mudahan kawa ma'amalakan. Kita belajar kan fi'il madi majhul lawan fi'il mudarik majhul. Fi'il madi majhul, fi'il madi dulu dumma awaluhu wa kusira maqablal akhir. Kumpulakan ilmu, hanyar pacahkan. Jadi ilmu tuh kayak duit ditabung. Jadi pundukannya nabungnya. Belajar pagi sore belajar. Nah kayak apa orang mencari duit, dapat gajian, dapat duit, tabung ilmu, tabung gitu. Karena ada masanya tabungan tuh dipacah. Untuk apa memacah duit tabungan? Macangan saurang, macangan memberi orang, macangan ma'amalakan, macangan ma'ajarakan. Itu wakusira namanya. Ya Allah. Nah, kawa ma'amalakan madi majhul, insya Allah. Nah, madi majhul inilah yang disebut namanya ilmu muamalah, ilmu kasbi. Ya Allah, mengumpulkan kaina dipacah duitnya untuk saurang nukar baju, nukar makanan. Ada lebihan, jangan sugih saurang, jangan kanyang saurang, jangan bebaju saurang, jangan alim saurang. Mudahan kawa berbagi ilmu ka urang. Amalakan, ajarakan. Duma awaluhu pundukan nih. Masanya, ini masa damu mengumpul-ngumpul. Karena ada masanya nang wakusira maqablal akhir. Nah setelah fi'il madi majhul, maka kaina mudahan kita naik kepada fi'il mudarik majhul. Apa mudarik majhul? Dumma awaluhu wa futiha maqablal akhir. Kita kumpulkan ilmu, ya kah? Ilham namanya, laduni namanya. Nah disinilah wafutiha dapat futuh sebelum akhirnya. Mudahan kita dapat futuh, dibuka akan Tuhan. Nah sama itu. Ini namanya Majma'al Bahrain, namanya Bahrus Syariat dengan Bahrul Hakikat. Seperti terkumpulnya Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Seperti terkumpulnya Iyyaka na'budu dengan wa iyyaka nasta'in. Ya kabuntan sama itu. Mudahan kita al-jami' baina syariat wal hakikat. Amin. Nah dituntut tuh buntung eta. Sudah dipadahkan dah. Talabul ilmi bidirasah. Namanya ilmu muamalah. Talabul ilmi bil wirasah. Itu namanya ilmu mukasyafah. Ya Allah. Nah, sama itu. Sama itu. Nah, sudah. Pada ini Aqabah nggih, sudah banyak orang yang gugur karena mereka mengutamakan toko, persawahan dan lain-lainnya dari jenis pekerjaan. Itu tak ini nang mahalang nih tak mahalang nih nang kita nih kan dunia dengan akhirat itu seperti masyrik dengan maghrib. Ujar Imam Ghazali di dalam kitab Muqasyafatul Qulub, mun kada hilap mun kada salah. Jadi al-qalbu kasyamsi, hati itu seperti matahari. Nih yang di dada kita nih. Ini seperti matahari. Seperti matahari. Sumusul ma'rifah. Hati nih seperti matahari. Sedangkan dunia dengan akhirat itu seperti timur dengan barat. Matahari itu munya dekat dengan timur berarti jauh dari barat. Munya matahari itu dekat dari barat berarti jauh dari timur. Hati ini munya cinta dunia berarti jauh daripada cinta akhirat.
Munya hati ini cinta lawan akhirat, berarti jauh inya daripada cinta dunia. Karena satu hati kada kawa dua cinta. Cinta yang berbeda. Paham? Cinta ilmu, cinta Quran, ya kah? Cinta Nabi, cinta Allah, cinta orang saleh, itu cinta yang sama. Cinta dunia dengan akhirat dua yang berbeda. Nah, jadi oleh karena itu, nah inilah diantara kandela kita di dalam menuntut ilmu. Nah mudahan usaha jangan mahawur-hawur beribadah, amin. Banyak sahabat Nabi sambil begawi sambil menuntut ilmu. Sayangnya kita kada sama lawan sahabat. Ketika kita begawi, dia ingat lagi nang kayak itik keasikan makan ilong. Kada ingat lagi dunia aja malam siang. Dunia aja gaplah kita, taguring kita. Anas kulluhum niam wa idza matu intabahu. Manusia ini kebanyakannya guring dengan HP-nya, guring dengan TV-nya, guring dengan pehumaannya, guring dengan tokonya, guring dengan dunianya, guring. Wa idza matu apabila mati intabahu, hanyar tabangon. Ya Allah, bulikakan ke dunia ya Allah. Ulun hendak bersedekah, ulun hendak sembahyang 2 rakaat, ulun hendak mengucap 2 syahadat, ulun hendak hadir ke majelis ilmu. Kada kawal lagi. Itu pemuntungannya aja. Bulikakan tak bulikai pulang. Itu pemuntungannya aja. Nah, dintu buntungnya. Nah itu pang sayangnya tadi teh, sayangnya. Apa hidup ini Allah tuh menghidupkan kita memang ilmu dengan ibadah. Dalilnya wa ma khalaqtul jinna wa maknya kan nabi tuh. Aku aja Tuhan kada menciptakan nyawa tuh nah. Kita ini akan diciptakan Tuhan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa. Ini tahsis nih. Kita belajar ilmu balaghah. Kita belajar masalah qasar. Kita belajar masalah tahsis. Tahsis itu bukan nasah mansuh. Tahsis itu ada yang masuk, ada yang dikeluarkan. Itu tahsis. Kalau nasah itu keluar beritaan. Ibarnya pisang tabang ke akar, itu nasah mansuh. Kalau taksis itu tabang batang aja. Ada lagi nang tertinggal, cuma ada nang rabah. Jadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, ingatakan liya'budun ay liya'rifun. Liya'rifun ilmu, liya'budun ibadah. Berarti pahamannya ilmu amal ilmu amal, hadir ke majelis ilmu kemudian boleh kawa memakai. Itu aja. Silahkan begawi supaya kita kawa nukar beres. Mun kada beberes rabah pulang ninjak sabida. Dintuhut lama kada dekut kutu kuat makanan pokok. Ya Allah, silahkan begawi nyaman nukar kitab, bayar SPP, siwa asrama, mudahan kuitan ikam murah rezeki. Sidin ahlul kasbi ikam ahlul tajrid. Ayo bujur-bujur mengaji, jangan minta kuitan. Jadi bu untungnya kita ini sebenarnya dikasar Allah, ditahsis Allah. Kita ini jadi Tuhan hidupkan itu tuh. Nang liak budun itu tak liak budun. Anu guru 4 betakon orang kafir tuh kenapa diciptakan Tuhan? Anu bebuhannya itu diciptakan Tuhan supaya maulahkan dereen. Nyaman kita memakai ke pengajian. Jadi
jadi dunia itu mereka islahnya. Jadi kita gunakan dunia nang dibagusakan buhannya itu untuk memperdapati akhirat. Ulun ceramah di daerah Liang Anggang situ. Ada perusahaan nang maulah gurung-gurung, tuh nang gurung-gurung tuh nah. Nang gurung-gurung bang, nang kiri kanan jalan tuh gurung-gurung lah. Dinta buganal ulun lihat tuh, mau ada tuangannya. Ceramah di sana. Karyawannya hadir. Kecuali satu nang kada hadir. Security. Tukang jaga tutup itu nah. Dinta. Mengapa kada hadir? Oh sekalinya kada Islam. Jadi guru wae pas aja pang, anu biar aja nya jaga lawang. Oh, Tuhan menciptakan orang kafir ya kalau supaya dunia ini jangan runtuh. Supaya dunia ini bagus. Ketika dunia ini bagus, ada mobil, ada kendaraan, ada sepeda, jalan bagus, ada HP, kita gunakan diulah buahnya tuh untuk menggapai akhirat. Biar aja nya jadi khadam. Gitu, sarik sakurang kafir nek. Mudahan masuk Islam. Ya kalau, nah ini tah. Jadi nang untung kita beriman. Ya kalau, nah laulas salihun lahalaka at-talihun. Cuma pulang laulat talihun laharabatid dunia. Seandainya kadada orang kafir tuh runtuh dunia. Cuma pulang seandainya kadada orang beriman, orang saleh, binasa orang kafir. Kalau kita belajar mantik, ambil hat asgar, ambil hat akbar, buang hat ausat, berarti seandainya kadada orang saleh runtuh dunia. Mengapa gerak tukang baiki dunia kadada? Sama itu. Itu hikmahnya tak? Itu natijahnya tak? Anu biar aja orang kafir jadi hadam kita. Jadi kita gunakan dunia. Jadi kita kada usah belapah-lapah lawan dunia. Ada aja nang tugasnya sudah. Jadi kita nang ambil dunia pakaiakan ke akhirat. Ya Allah, berpikir-pikir kita kayak apa maulah kendaraan, tukar kendaraannya bawa mengaji. Lawan kan bisa juga. Apa yang dipikirkan? Jangan jadi duit bagus. Kau berumrah. Nah, jadi sama itu. Jadi kadada hikmah. Cuma supaya kita tahu. Ulun ada melihat mun kada salah di antaranya tafsir Ibnu Abbas. Tafsir Ibnu Abbas sama ini. Wama khalaqtul jinna wal insa minal mu'minina illa liya'budun ay illa liya'rifun. Ada bayannya minal mu'minin. Kada kuciptakan jin, kada kuciptakan manusia. Cuma wa ma khalaqtul jinna wal insa minal mu'minin. Ada minal mu'mininnya. Ya kah? Illa liya'budun. Berarti orang kafir memang Tuhan kada menciptakan untuk beramal mereka. Mereka memang diciptakan Allah untuk membaguskan dunia. Nang si dunia itu untuk kita kayaknya maulah sarananya. Kita pakai tulak berumrah pesawatnya. Kita pakai nuntut ilmu kendaraan sepeda listriknya. Ya Allah, nih kita cari maklumat di HP. Arah orang maulah kita gunakan. Biar aja inya jadi khadam orang beriman. Khadam orang beriman. Nah yang adanya orang beriman memakainya. Nah sama itu. Nang maras tuh kita nang beriman. Mengapa hendak kayak orang kafir? Membangun dunia, tak tinggalkan ibadah. Oh kaya. Kada cerdas. Akalunas fid dunia hum az-zuhadu. Orang yang paling pintar manusia adalah orang yang bisa zuhud dari dunia. Itu akalunas fid dunia hum az-zuhadu. Wa man talabal ilma faqat zahada anid dunia.
Siapa yang menuntut ilmu, inya sungguh zuhud dari dunia. Nih kita duduk mengaji kita mengaji nih, kada di muka TV, kada di muka HP, kada di muka piring, kada di muka toko, kada di perumahan, kada di sawit, ya kan? Kecuali pelajaran di bawah sawit. Kan tadi, munya kita di timur, berarti kada di barat, mun di barat berarti kada di timur. Munya kita di akhirat, berarti dunia tinggalkan. Munya kita kada meninggalkan dunia, berarti akhirat nang tinggalkan. Pilihan dua, tinggalkan dunia untuk akhirat atau tinggalkan akhirat untuk dunia. Cinta, paham? Dunia di sini dunia nang mahaur-haur. Kalau dunia nang menolong kada apa. Nah sama itu. Nah kemudian pulang sambungannya, bahkan intikal, cuma intikalnya membengati. Bahkan zahir di antara mereka pergi ke majelis ilmu, tulak ke majelis ilmu, tetapi yang dicari mereka adalah uang. Uang. Apa derajat mun ada pengajian, ada baju jualan, bukan dilarang. Cuma dengarakan ulun nang mana-mana menyelam sambil minum air, ya kah? Sambil belajar, sambil dapat duit. Anu pasan sebuteng, mun handak beuntung, begilir. Yang umanya minggu ini ikam menjaga aku berdengar, kaina minggu kaina aku berjualan ikam berdengar. Jangan baju jualan berdua, ya kan? Apabila berdengar, orang bulik membawa ilmu, seorang bulik membawa duit lah. Nah, dinto al ilmu khairun minal mal. Ilmu itu lebih bagus daripada harta. Harta tertinggal, ilmu tak bawa mati. Paham? Harta tertinggal, ilmu tak bawa mati. Rumah tertinggal, mobil tertinggal. Behimat cari duit, anak nukar mobil nih. Behimat cari duit, anak nukar iPhone 17. Behimat cari duit, hendak menukar baju nang larang-larang. Tertinggal. Lalu meninggal sembahyang, lalu meninggal majelis ilmu, itu namanya nol tambah nol, nol gona, nol besar, han rugi. Anu belajar nang kaya sahabat ja, nang kaya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tuh ada isi jiran, sidin ahlul kasbi, sidin orang pasar. Jadi Sayyidina Umar itu jar sehari ke pasar, kawan sidin sebelah rumah tetangga sidin tuh ke Nabi kaina berkisah anu Umar tadi Nabi Muhammad tutut itu dapat ilmu Umar liwat nang kawan sidin. Kaina pulang isuk hari Umar mengaji kawan sidin ke pasar. Kaina Umar pulang behabar ujar Nabi desana kai tetangga jar Nabi ini. Buka di kitab hadis. Jadi kehendak ulun nang berdagang tuh dintu. Ya kah? Silahkan tulak ke pengajian. Ya kalau sambil baju jualan umpama, cuma jangan sampai orang membawa ilmu kita membawa duit lah. Rugi kita. Ayo, gilir. Punya perlu cari orang. Seorang itu aja lagi nah. Imbah nang tuntung pengajian. Nah, anu dagangan tadi. Itu untung dunia akhirat itu. Nah, kehendak. Gaji orang pulang jar. Sarah, Nah, mudahan murah rezeki. Mudahan usaha berberkat. Hidup sekali, dua kali akhirat. Nah sudah. Tetapi yang dicari mereka uang atau teman-teman saja. Nah,
Yang dicari ke kawan aja, ulih kawan di sini, kawan di sini, itu aja. Kena mau ulah pulang ke grup. Apa-ngapa kangaran grupnya? Itu tak. Banyak banget grup di situ noh. Itu tak. Yang nang delail kada sing tontongan membaca. Kayaknya SMS, kayaknya telepon, kayaknya dibawahinya, kayaknya itu tak. Terganggu lawan Tuhan, terganggu lawan Tuhan. Dan padilah ilmu mana tadi teh? Dan penyebab yang demikian itu nang maulah nang kada hadir ke majelis ilmu toh, asik lawan dagangan toh, lawan usaha toh. Apa penyebabnya? Mereka tiada mengenal kemuliaan ilmu. Dengarkan orang, garisi kemuliaan ilmu tuh, garisi kemuliaan ilmu, garisi kemuliaan ilmu. Udah anak cucu berilmu. Nah, yang pertama, al ilmu imamul amal. Ilmu itu adalah imamnya amal. Wal amalu tabi'uhu, sedangkan amal itu makmumnya. 4 betakon. Makmum takamuka pada imam. Tumit, kan tumit di kitab tulah. Kalau jari kada jadi ukuran, kalau kau jari orang terpanjang. Tumit makmum nih takamuka. Nah, dinta. Kita mazhab Imam Syafi'i hukumnya sembahyang makmum kada sah. Dintu jua amal tanpa ilmu, amalnya kada sah. Orang ilmu dulu hanya amal. Inilah kemuliaan ilmu. Satu, dinta hebat ilmu nih. Nomor 2, al ilmu abdalu minal amal. Yang kedua, fadlul alim alal abid, keistimewaan orang alim atas orang peibadah, kafadli ala adnakum, seperti keistimewaanku atas orang yang paling rendah di antara kalian. Orang yang paling nabi itu kan orang paling mulia, cari di antara kalian yang paling rendah. Nah, itulah alim dengan abid. Dalil al ilmu abdalu minal amal. Pada amal tuh bagus dah, apalagi kada beramal. 2. Yang ketiga pakihun mutawarriun asyaddu ala syaitan min alfi abidin. Seorang nang alim fakih, nang wara orangnya, lebih bersengatan sulit atas syaitan menggudanya, menipunya daripada 1000 orang peibadah. 1:1000. Berarti al ilmu abdalu minal amal. 3 sudah. Yang keempat, ini cukup. Apa jar? Innal alim yashfa'u fi jiraneh wa ikhwaneh, bahwasanya orang alim kaina di negeri akhirat memberi syafaat kepada jirannya dan kepada saudara-saudara, imma saudara beriman atau saudara senasab. Mudahan kita jangan jauh lawan orang alim. Amin ya Allah. Ini istimewanya luar biasa. Istimewanya luar biasa. Minta. Hendak alim bang, hendak berilmu bang, hendak berilmu. Nah pagarang hendak berilmu, nyaman ibadah lawan Allah, nyaman ibadah dengan Allah. Ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal. Nah sudah. Dan padilah ilmu, mengenal kemuliaan dan padilah ilmu sudah. Dan mereka tiada mengenal kehinaan dunia, ya kan? Mereka kada mengenal akan kehinaan dunia. Jadi kita perlu jualah at-tafakkur fi hakikati dunia nih nah. Dunia ini akalul kalil. Dunia itu adalah paling sedikit dari
sedikit. Ad-dunya jipatun, dunia itu bangkai, ya kan? Ad-dunya bintu iblis, dunia nama aur-aur lah, ya kan? Gitu, berarti orang yang cinta dunia berarti beminantu lawan iblis, jadi min tuha cocok kayak iblis rancak beilang mailangi minantu. Gitu. Ada kalau Isra Mi'raj nang dunia menyerupai siapa? Bebinian loh. Nah, gitu. Kan dunia itu kada senilai halar karena punya benilai orang kafir kada diminumi Tuhan. Ada kalau kisah raja kada kawa bakantut berapa hari sudah takutan juga raja usus buntu. Dulu dia ada operasi, dulu tabib aja ada tetamba herbal itu takutan juga raja ini mati ya. Kalau racun tak awak kada buang sampah nah, racun di dalam awak ngarannya habis rusak ginjal paru-paru. Nah itu lalu takutan dimati. Pengumuman si raja, siapa yang kawa maubeti aku sihat kau bakantut, maka separuh kerajaan ulun beriakan, bahkan ulun kawinakan lawan anak ulun. Pilih, tinggal tunjuk aja, lain tinggal tunjuk tatak tuh lain. Nah dia ada orang wali, orang soleh, iya kan, datang sih dia nolongi si raja nih. Nah dinta apakah tetambanya tak diminum ke raja. Oh masya Allah, situ sini bakantut, kantutnya bau banget, tak urung berapa hari sudah di mana ada bau benar. Itu tak jeraja, nah jeraja aku berjanji ke ikam separuh kerajaan daerah nong luas ku beri akan separuhnya. Jadi aku raja di sini, ikam raja di situ, dan ambil anakku jadi bini ikam. Pintar juga raja nih, supaya jadi menantu kan, karena dijajahnya mintua supaya kula itu nah. Nah jadi politik raja ini pintar juga, artinya ambil anak ulun itu nah. Jadi ujar siapa, ujar nang si orang saleh ini, ulun terima raja enak, ulun buli kakan kepian aja. Hah raja? Itu orang-orang raja-raja sana tuh berapa kali sudah nak menjajah, cuma kalah terus. Ikam ku beri kada mengair, kada apa? Ampun maaf raja, separuh kerajaan pian tuh kamu murahan. Apa yang murah? Ay, seharga kantut. Kan kisah kantut loh tadi. Ini kisah makrifati dunia nih, mengenal hakikat dunia. Ternyata dunia seharga kantut. Kan itu ada di Cina, sugih Cina tuh, ada penyakit diponis dokter kada sembuh, duit tuh dihamburnya di rumah sakit. Kada ada bapak idah duit, apa bapak idahnya duit, mau nyambacakan mati. Nah dihamburnya duit. Hah? Kada ada bapak idah, kada ada bapak idah. Itu. Nah oleh karena itu beruntungnya ada kata-kata ulama, ujar ulama, al ilmu wal ibadah jauharani. Ilmu dengan ibadah adalah dua mutiara, dua intan, dua permata. Al ilmu wal ibadah jauharani wa ma siwahuma batilun la khaira fihi. Adapun selain ilmu, selain ibadah, itu adalah batilun, adalah batil, la khaira fih, tidak ada kebaikan di dalamnya. Dalil-dalil, ada dalilnya. Ad-dunya mal'unatun, dunia itu dilaknat Allah. Ad-dunya mal'unatun, dunia itu dilaknat Allah. Dunia nih imbah diulah Tuhan, Tuhan tidak lagi memandang. Mirip orang di Jamban. Ya Allah bentang, imbah dihajan jangan dipandang-pandang. Makruh lah memandang.
Cangang ke depan bang, ke atas kada, ke bawah kada. Itu tak. Jadi dunia cocok dunia betehe itu ya itu tak. Ujar Sahrokan nih, dunia betehe ya. Artinya dunia ini betahe. Kayak patahe, imbah dihajan jangan dipandang, dintu juga dunia. Imbah Allah ulah, Allah tidak memandang. Karena dengan dunia Allah tuh girah, Allah itu cemburu. Mengapa jadi cemburu? Karena HP, karena dunia, karena TV, karena harta, karena pangkat. Banyak manusia kada menyembah Tuhan, meninggalkan sembahyang. Kalau bahasa kita tuh cemburu gitu kan. Itu tuh Nabi Isa. Nabi Isa kada menyebut kesalahan. Nabi Adam menyebut kesalahan di padang mahsyar. Nafsi, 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 nafsi. Aku takutan. Aku makan buah huldi. Menyebut kesalahan. Cariin Nabi Nuh. Ya Nabi Nuh nafsi, nafsi. Aku mendoakan umatku tinggalam. Nafsi, nafsi, nafsi. Anu cari ipang Nabi Ibrahim. Ya Nabi Ibrahim jangan. Aku takutan juga. Aku je Nabi Ibrahim suah ma alabiu. Orang alabiu kasih dinjar kada. Tauriah itu jahirnya dusta. Nggih hakikatnya kada dusta. Cuma pandang zahir itulah rasa bersalah. Ya kalau pandang zahir itu nah. Ini sakimun ulun gering namrutai. Hati nang gering maitihi umat menyembah berhala. Hiya ukhti, itu saudaraku. Pada Sarah tuh bini Siden, cuma saudara seagama. Ikam kama hancur berhala nih. Bal fa'hu kabiruhum hadza. Kita tuh tauriah juga kita takutan Nabi Ibrahim, takutan menyebut kesalahan. Cari Musa, aku aja Musa kedua nih juga nah. Aku tak tampar orang sama lam. Bebuhan Kipti, bebuhan Fir'aun, mati ku tampar. Yang buka Kamadian, yang nang ketemu Sapira Sepura, yang nang ketemu Nabi Su'aib tak. Nah, kedua nih. Nabi Isa tidak menyebut kesalahan. Cuma Nabi Isa berkata, ulun kedua nih juga, mengapa? Ini ubitu min dunillah. Ulun disembah bukan selain Allah. Takutan kalau ku Allah cemburu lawan saurang. Ya Allah cemburu kayak bebinian tuh nah. Cemburu lawan lakinya. Lakinya nih ma'anui bebinian. Pada bebinian tuh kada merespon, tetap bininya tuh sarek kasih toh. Paham untung? Berarti ad-dunya mal unun, ilmu amal. Berarti wa masiwahuma batilun la khaira fihi. Mal'unun. Mudahan kita ketujuh hadir di majelis ilmu. Mudahan kita ketujuh awak ma'amalakan ilmu. Nah, sudah. Nah, bukan dilarang dunia lah. Yang dilarang tuh dunia nang mahaur, haur lawan akhirat. Silahkan berusaha, silahkan cari duit, silahkan. Bagus benar, bagus banget. Cuma jangan tertinggal sembahyang, jangan tertinggal nutut ilmu. Itu aja pesan. Nah, dinta. Berkata Imam Al-Ghazali, ujar Imam Ghazali, palau kana ta'zimul ilmi wal ibadati fi qulubil ammati wasuqati, ya kah? Seandainya ada artinya kena misla ma fi qulubil ulama wal muta'abbidin. Jawabnya lama atharu, maknya manapi lama atharu suqahum alaihi wahana alaihim tarkuhu. Artinya jikalau kebesaran ilmu dan kebesaran ibadah, ganalnya pahala ilmu, ganalnya pahala ibadah, hibatnya kemuliaan ilmu, hibatnya kemuliaan ibadah ada di hati orang awam, ada di hati para pedagang, seperti yang ada di dalam hati ulama dan ahlul ibadah. Niscaya mereka tiada mengutamakan pasar mereka, bahkan mudah bagi mereka meninggalkan nyak-nyak pasar, nyak-nyak pehumaan untuk menuntut ilmu agama.
Nah, cuma sayangnya la ya'rifu qimatal ilmi illal alimu di kitab. La ya'rifu, tidak tahu, tidak kenal qimatal ilmi, akan nilai harga ilmu illal alimu, kecuali orang alim juga. Nah, orang alim juga. Alihai kada tahu diintan disipaknya. Kada tahu nang paling larang nang ini nang paling larang paling larang. Al ilmu tu kanzun la yafna, bang nang kada mau habis. Duit bisa habis, nilainya kada berkurang di bank, cuma 10 tahun kemudian nilai nominalnya kada berkurang, cuma harga nilainya berkurang. Nah nyata amas belerang. Sekarang menabung uang 10 juta, kita simpan di bank 10 tahun, hanya kita ambil 10 juta kada berkurang, cuma tukarakan ke amas 10 tahun akan datang. Bisa kada sama geramannya? Menyusut. Duit itu pun kawan jangan guring, bawa bangun. Di-invest apa ngarannya? Nah, bawa beramal. Duit aja bagus beramal. Apalagi ampun duit. Nah, ditutulah. Nah, sudah. Jadi alhasil ini ilmu dengan ibadah nih, Masya Allah. Sedikit lagi. Ilmu adalah rezeki maksum. Maksum itu yang dibagi, yang wajib dituntut. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu agama, ilmu itu ilmu din, ilmu itu ilmu amal, ya kan? Ilmu itu ilmu hal, bukan ilmu ma'al. Ilmu agama bukan ilmu dunia. Ya kalau ilmu amal bukan ilmu umum. Talabul ilmi faridatun itu ay mafrudatun, mafrudun, taknya lil mubalaghah, bukan tak li taknis. Karena kan dicocok lawan mubtada mujakkar, habarnya muannas leh, itu mujakkar, taknya lil mubalaghah. Artinya nuntut ilmu itu diwajibkan benar. Nuntut ilmu itu wajib benar. Wajib-wajibnya ala kulli. Nah kulli ini fardu ain, karena kalimatnya kul, sur kulli. Umumnya umum sumuli, bukan umum badali. Ala kulli muslimin wa muslimatin. Jami'ul afrad, bukan majmu'ul afrad. Seluruh orang Islam laki-laki, seluruh Islam perempuan, ya kalau sabarataan wajib menuntut ilmu agama. Wajib. Berdosa kada menuntut ilmu. Berdosa kada menuntut ilmu. Sedangkan harta rezeki madmun. Madmun tuh dijamin. Dijamin. Kalau tadi maksum dibagi. Berarti mun kada umpat kita maantri kada dapat. Kalau ini kada mantri kan. Dianjuri orang. Nah, yang harus menuntut, yang harus itu artinya kada wajib. Yang harus menuntutnya artinya nang kada wajib menuntutnya, harus saja, ya kah? Firman Allah Ta'ala, wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, maka tidak ada daripada dabah, binatang yang melata, nggih kita arti binatang boleh an'am atau anam, manusia atau binatang, siapa aja nang melata di bumi, illa 'alallahi rizquha, Allah, atas Allah rizquha, memberi rezekinya. Nah disinilah di dalam kitab Minhajul Abidin ulun tutup perkataan Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin, ujar Imam Ghazali, fahaqqa, maka wajib, maka hak, lil abdi, bagi seorang hamba kita,
Apa haknya? Fa'il haqqa fi'il madi. Alla yastagila illa bihima. Jangan berbimbang, jangan bersibuk, kecuali bersibuklah dengan ilmu, bersibuklah dengan amal. Walayat aba, janganlah hamba tu berlapah-lapah, berpayah-payah, beuyuh-uyuh. Illa, silahkan berlapah-lapah, silahkan beuyuh-uyuh. Lahuma, karena ilmu lapahnya, karena ibadah lapahnya. Walayan zura illa fihima, jangan memandang hamba kecuali nang dipandang adalah pandang ke ilmu dengan pandang ke ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tahsis kita ibadah dengan makrifah kepada Allah. Nah, jadi sekali lagi, silahkan berusaha, silahkan mencari duit yang halal, dengan catatan jangan tinggalkan tujuan hidup. Jadi kita ini ada kepentingan hidup, ada tujuan hidup. Berduit penting, berkendaraan penting. Silahkan berusaha, itu kepentingan hidup. Cuma ingatakan ada tujuan hidup adalah makrifah, ibadah kepada Allah. Jangan sampai kepentingan hidup menggeser, mengalahkan lawan tujuan hidup. Nah, kemudian di antara orang yang meninggalkan ilmu lagi di antaranya selagi akan datang. Penyebab orang kada hadir di majelis ilmu 1, 2, 3 selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.